service in ad. Ak jouj jen kaṃṃoolol Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij. Aolep utiej im nōbar rej ñan kwe ilo raelepen rainin Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kwōj lotok armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃan jidikdik ñan rūtto Anij. Irooj, ajewōj aolep music ro rej peḷaakin Kings Anij ilo aer lead e kōm ilo nōbar Anij. Kōjerbal kōm Anij. Ajewōj karijeraṃ Anij ilowaan deliver e naan eo aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm kōn aṃ pojak in roñjake ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm Anij. Irooj koṃṃool, Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene. Inene ej aṃ itok im kobrak armej rein aṃ Anij. Irooj kōmij lewōj utiej im nōbar ñan kwe. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Amen. Koṃro ke reiwōj ñan neighbor ṇe turin bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok? Kōṃṃan jouj jen kōjeraaṃṃan doon. Ḷọk in aō pād ije, juon jikin eo ettino, ijo marok ij lo dik ko ie. Iar kajjioñ kōn aolepen aō, ak iar jab maroñ in wiin kōn wōt aō eñtaan. Ejjeḷọk aō maroñ. Ear ejjeḷọk jikin aō kone, ak iar pād im ioon juon eṃṃaan ej ba ñan eō bwe ña ij jab make ḷọk ia. Ear kotak eō im ukōt eō im kemour eō im uññūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. O, ḷōmṇak in aō pād ije, juon jikin eo ettino, ijo marok ij pād. Dik ko ie. Iar kajjioñ kōn aolepen aō, ak iar jab maroñ in wiin kōn wōt aō eñtaan. Ejjeḷọk aō maroñ. Ear ejjeḷọk jikin aō kone, ak iar pād im ioon juon eṃṃaan ej ba ñan eō bwe ña ij jab make ḷọk ia. Ear kotak eō im ukōt eō im kemour eō im uññūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. O, ḷōmṇak in aō pād ije, juon jikin eo ettino, ijo marok ij pād. Ij lo dik ko ie. Iar kajjioñ kōn aolepen aō, ak iar jab maroñ in wiin kōn wōt aō eñtaan. Ejjeḷọk aō maroñ. Ear ejjeḷọk jikin aō kone, ak iar pād im ioon juon eṃṃaan ej ba ñan eō bwe ña ij jab make ḷọk ia. Ear kotak eō im ukōt eō im kemour eō im uññūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. Hallelujah. Kwōpojak in ba ñan El, im ba El eṃōj aṃ luuj. Amen. O El eṃōj an luuj ianemkwōj, ianemkwōj, ianemkwōj. O El eṃōj an luuj ianemkwōj, ianemkwōj, ianemkwōj. O El eṃōj an luuj ianemkwōj, ianemkwōj, ianem ko, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko. Come on, eḷap jān luuj. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko. Ear kotak eō im ukōt eō im kemour eō im uññūr eō. Koṃṃool am Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool am Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. O. Bar juon ippān doon, eḷap jān luuj. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko. Ear kotak eō im ukōt eō im kemour eō im uññūr eō. Koṃṃool am Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool am Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Ṃae jej maroñ ke bar al ippān doon, eḷap jān luuj. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. Eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. Eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko. Come on, jilkinḷọk ṃaan in. Eḷap jān luuj, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. O, eḷap jān luuj ianem ko, ianem ko, ianem ko. Ear kotak eō im ukōt eō im kemour eō im uññūr eō. Koṃṃool am Master, koṃṃool ri lọmọọr. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool am Master, koṃṃool ri lọmọọr, koṃṃool Irooj. Come on, aet jen kabbokbok ilo kautiej Anij. Hallelujah. Ewōr juon ri ba dān in mour eo, fountain iban bōjrak an tọọr. Ej kōpeḷḷọk throne an im lutōk dān in ri ba tọọrtok ilo ña. Come on, ewōr juon ri ba. Ewōr juon ri ba dān in mour eo, fountain iban bōjrak an tọọr. Ej kōpeḷḷọk throne an im lutōk dān in ri ba tọọrtok ilo ña. Come on, jino aṃ kōmlaḷḷọk. O, jino aṃ kōmlaḷḷọk. Jino aṃ koṃ ñan aebōj in im ep ilo ri ba in, im ep ilo ri ba in. Jino aṃ kōmlaḷḷọk. Jino aṃ koṃ ñan aebōj in im ep rej ba innem, ilo rej ba inaaj kūr ñan eok. Ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan kwe, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ewōr juon rej ba dān in mour eo, fountain iban bōjrak an tọọr. Ij kōpeḷḷọk tūroon an lutōk dān in rej ba tọọr tok ilo ña. Come on, bar juon ippān doon. Ewōr juon rej ba. Ewōr juon rej ba dān in mour eo, fountain iban bōjrak an tọọr. Ij kōpeḷḷọk, ij kōpeḷḷọk tūroon an lutōk dān in rej ba tọọr tok ilo ña. O, jino aṃ koṃ laḷḷọk, jino aṃ koṃ ñan aibōj in ippem, ilo rej ba innem, ilo rej ba in, jino aṃ koṃ laḷḷọk, jino aṃ koṃ ñan aibōj in ippem, ilo rej ba innem, ilo rej ba in, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Come on, jilkinḷọk ṃaan, tuwaak ilo rej ba in. Tuwaak ilo rej ba in, kūr ñan etan Irooj. Come on, itok ñan ijin, ewōr juon rej ba. Itok ñan ijin, ewōr juon rej ba, jino aṃ ñan e. Ṃōn tuwaak ilo rej ba in, kūr ñan etan Irooj. O, itok ñan ijin, ewōr juon rej ba, jino aṃ ñan e. Hallelujah. Jouj maroñ kabbokbok pād ilo ad kautiej Anij. Ñe Jisōs enaaj etal niñeañḷọk, aolep renaaj etal niñeañḷọk. Amen. Ñe Jisōs enaaj etal rōkeañḷọk, jouj enaaj etal rōkeañḷọk. Amen. Ej etal niñeañḷọk. Ej etal rōkeañḷọk. Im ep, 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 ilo rej ba in, im ep, ep, im ep, ilo rej ba in, ej etal niñeañḷọk. Ej etal rōkeañḷọk. Im jen tuwaak, tuwaak ilo rej ba in, im tuwaak, tuwaak ilo rej ba in, etal niñeañḷọk. Ej etal rōkeañḷọk. Im jen laṃōj, laṃōj ilo rej ba in, im laṃōj, laṃōj, o, jen kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ej etal niñeañḷọk. Ej etal rōkeañḷọk, jen etal rōkeañḷọk, im ep, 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 ilo rej ba in, im ep, ep, kōm, kōm ilo rej ba etan iñeñḷọk. Ej etan rōkeñḷọk. Im jen tuwak, tuwak ilo rej ba in tuwak, tuwak ilo rej ba in etan iñeñḷọk. Ej etan rō, come on, jen laṃōj. O im jen laṃōj, laṃōj ilo rej ba in laṃōj, laṃōj. O jen kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. O. Hallelujah. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Come on, tuwak. Tuwak ilo rej ba in mour, kūr ñan etan Irooj. Come on, itok ñan rej ba in. O itok ñan ije ewōr juon rej ba jino aṃ ñan e. Eṃṃan, kautiej Anij eo kōj pād. Lelōñḷọk ainikiōṃ ilo aṃ kaṃṃoolol Anij. Jetōb Kwōjarjar, kwōjarjar rainin. Lotok kōm Anij. Lotok kōm Anij. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Ejjeḷọk men en aorōk imaroñ ke bake, iban keidikḷọk kōj jatdikdik eo. Bwebwenato ro. Ij eñjake im lo iọkwe eṃool ijo būruō ij anemkwōj. Bwebwenato, bwebwenato. Eṃṃan, bar juon ippān doon. Ejjeḷọk men en aorōk. Ejjeḷọk men en aorōk imaroñ ke bake, iban keidikḷọk kōj jatdikdik eo. Bwebwenato. Aet, ij eñjake. Ij eñjake im lo iọkwe eṃool ijo būruō ij anemkwōj. Bwebwenato. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōk tok im kobrak ke būruō ejok kōn aṃ aiboojwe im lutōk tok iṃaan mejaṃ Irooj. Bwebwenato. Maroñ Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōk tok im kobrak ke būruō ñan mejaṃ Irooj. Kōṃṃan jilkinṃan, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōk tok im kobrak e būruō kōn aṃ aiboojoj im lutōk tok iṃaan mejaṃ Irooj. Aiboojoj Irooj. Kōṃṃan Jetōb Kwōjarjar. O Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōk tok im kobrak e būruō kōn aṃ aiboojoj im lutōk tok iṃaan mejaṃ Irooj. Aiboojoj Irooj. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. Eḷapḷọk, eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. O eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Leḷọk peim im welcome e Holy Spirit. Ijo kwōj pād ie, kōtḷọk bwe en lotok eok. Kōtḷọk bwe en uññūr eok. Kōtḷọk bwe en lotok kōj ilo raelepen rainin. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ej pād ijin. Ej pād ijin bwe en uññūr eok. Ej pād ijin bwe en kwaḷọk an aiboojoj. Eṃṃan imaikojwe. Eḷapḷọk, o eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ. Bwe in eñjake eṃṃan imaikojwe Jeova. Jisōs koṃṃool. Aet kwōjuru aenōṃṃan Jetōb Kwōjarjar. Iien in ej aṃ lotok kōm im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im jino aṃ kile Jetōb Kwōjarjar. Kōmij aikuj eok ewōr juon an ibūruōm. Ewōr juon an ālikin ri pāllo. Iar jerọwiwi, iọkwe ear kotak eō. Bōtōktōk ear tolōḷḷọk, tolōḷḷọk bwe in erreo. Ewōr juon ippān doon. Ewōr juon an ibūruōm kōn aō ilo ṃool. Ewōr juon an ālikin ri pāllo. Iar jerọwiwi, iọkwe ear kotak eō. Bōtōktōk ear tolōḷḷọk, tolōḷḷọk bwe in erreo. Ear tolōḷḷọk. Bōtōktōk ear tolōḷḷọk, tolōḷḷọk bwe in erreo. Tolōḷḷọk. Ear tolōḷḷọk. Hallelujah. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Hallelujah. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Come on, armej ro an Anij, lelōñḷọk ainikieṃ im jino aṃ kaṃṃoolol King of King. O kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj Anij, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ej jinoin men otemjej. Im rainin kōmij itok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Aiboojoj im utiej rej ñan eok. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im honor e Anij ilo raelep in rainin. Ej jeḷā ko kōn juon men in katok emour. We glorify your name in all the earth. Bar juon ippān doon, we glorify, we glorify your name. Oh, Jesus, we glorify your name. We glorify your name in all the earth. We glorify, oh, we glorify your name. Glorify your name. We glorify your name in all the earth. Bar juon ippān doon, we glorify. We glorify your name. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt eo ej aikuj jar. Kwōnaaj bar kobatok ilo raelep in rainin im kwōj jañin jeḷā Jisōs, ak kwōj aikuj kemour an Anij ilo ānbwinnōṃ. Im kwōj aikuji Jisōs bwe en kemour eok. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan, rikaki im kōrā in rikaki rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peiṃ im kaalikkar kwōj aikuji Anij bwe en bōktok men in kabwilōñlōñ ilo mour ko aṃ. Come on, wōnṃaantak, kwōj aikuj jar. Oh, Jisōs, koṃṃool. Irooj ej pād ijin. Irooj ej pojak in uññūr eok. Jetōb Kwōjarjar ej pojak in kwaḷọk an aiboojoj ioṃ. We glorify your name. Oh, Jesus, koṃṃool. Glorify your name. We glorify your name in all the earth. We glorify. Aolep rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peiṃ. Kwaḷọk bwe kwōj aikuji Anij. Come on. Aolep rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peiṃ, total surrender. Oh, Jesus. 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 Jesus, koṃṃool. The earth. We glorify your name. Glorify your name. We glorify your name in all the earth. We glorify your name. Come on, lelōñḷọk peiṃ im nōbar e. We glorify your name. We glorify your name in all the earth. Bar juon ippān doon, jen lōññan ṃaan. We glorify your name. Glorify your name. We glorify your name in all the earth. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im jouj jen jar ippān doon. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Im wāween an eklejia in jar, ej jar purposely. Jar koḷap. Amen. Kwōpojak kein jar ijo kwōj pād ie. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon armej rein aṃ ilo am itok im rally ippān doon im ñūr ñan eok āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo eḷap jān ta kein kōmij jab maroñi. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kalliṃur ko aṃ reban oktak. Kalliṃur ko aṃ rej inne, rainin im ñan indeeo. Kwōj kwaḷọk ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im raelepen rainin kōmij errā ippān doon kōn aolep ban im ṃōjṇọ. Kwōj lo būruōm, kwōj lo aikuj. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo raelepen rainin. Ilo etan Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Ij ba aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan. Ewōr jete ri-anjọ lowaan ṃwiin? Ewōr jete ej lo bọk in ri-mej lowaan ṃwiin? Ejjeḷọk. Meḷeḷein kōjro ej aikuj in anemkwōj. Ij ba anemkwōj. Hallelujah. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Im jouj jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo rainin. Come on. Itoitak jān jikin ñan jikin im kōjeraaṃṃan aolep rein raar kobatok ilo rainin. O Jisōs, koṃṃool. O, iar kotak eō, im ukōt eō, im kemour eō, im uññūr eō, koṃṃool am Master, koṃṃool ri-lọmọọr. Kōnke iar kotak eō, im ukōt eō, im kanemkwōj eō indeeo, koṃṃool am Master, koṃṃool ri-lọmọọr, koṃṃool Irooj. Ḷapḷap kein aō pād ijin, ijo jikin eo ettōpḷọk, jab maroñ ij pād. Oh yeah. Iar kajjioñ men aolepen aō, ak iar jab maroñ in win kōn wōt aō eñtaan. Ejjeḷọk aō maroñ. Ak iar ej ba ñan eō bwe ña ij jab make ḷọk iaam. Iar kotak eō, im ukōt eō, im kemour eō, im uññūr eō, koṃṃool am Master, koṃṃool ri-lọmọọr. Kōnke iar kotak eō, im ukōt eō, im kanemkwōj eō indeeo, koṃṃool am Master, koṃṃool ri-lọmọọr, koṃṃool Irooj. Come on, eḷap ej luj. O, eḷap ej luj, ianemkwōj, ianemkwōj, ianemkwōj. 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 O, eḷap ej luj, ianemkwōj. Come on, ewōr jete ri-anemkwōj lowaan ṃwiin? O, iar kotak eō, im ukōt eō, im kemour eō, im uññūr eō, koṃṃool am Master, koṃṃool ri-lọmọọr. Kōnke iar kotak eō, im ukōt eō, im kanemkwōj eō indeeo, koṃṃool am Master, koṃṃool ri-lọmọọr, koṃṃool Irooj. Hallelujah. Come on, lọmọọr kōn ainikien anjọ ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Amen. Ewōr jete ri-anemkwōj lowaan ṃwiin, bar juon katten? Hallelujah. Hey, happy Gospel Day ñan aolep. Rainin ej Gospel Day. Amen. Hallelujah. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Happy Gospel Day. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij kōn juon Sunday eṃṃan. Jemaroñ koba ippān doon im kwaḷọk ke Anij ej Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ro raar kobatok im ej kab kein kajuon aṃ kobatok. Ewōr juon men eklejia in ej kōṃṃane aolep iien, ej welcome e aolep new visitor ro me ej kab kein kajuon aer kobatok. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe. Eñṇe ilo screen ṇe aṃ, im kwaḷọk ke kwe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Amen. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen jaito, jen jaito, jen jaito. Praise God, ij tōmak aolep im aer pād. Eñin kōṇaan eo ad bwe aolep ro ilo jukjuk in pād in ren itok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo ad ñan aolep rein raar kobatok, include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Oh, come on. Kwōmaroñ in kōṃṃane ṃōḷḷọkjeṇ joñan in. Juon, ruo, jilu. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj im aolep rein raar tune in im kobatok ilo iien service in ak service in ilo jibboñōn rainin. Ikōṇaan bōk iien in ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobatok rikaki ro jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Betty, im aolep rikaki rein ilo Northwest, kōm kōṇaan kaṃṃoolol aolep family. Family ko raar itok jān Fayetteville, family ko raar itok jān Springdale, koṃṃool kōn aṃ pād ilo service in ilo raelepen rainin. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan aolep rein raar kobatok. Ekwe jouj jen lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King's Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Early morning prayer jān Ṃōnde ñan Jādede, 8 awa jibboñ. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table. Ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan 10, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ewōr jet epojak in ekkat ine ilo rainin? Jemaroñ ke roñ amen? Ine eo kōjro jab muriki ak ine eo kōjro tōmak Anij bwe juon iien juon raan ta eo kōjro tōmak kake enaaj bōk jikin. Ewōr jilu men ko eklejia in ej tōmak kake: an armej, wānōk im kōjeraaṃṃan. Amen ke? Im ña in juon, ña ij living testimony rainin, unin aō jutak ijin, ewōr jet ro im raar tōmak kōn ña ba ḷeeṇ me eutiej būruon enaaj itok ñan lọmọọr. Im eñin ña ij jutak ijin bwe in pojak in kwaḷọk, encourage kōjeañ jān naan kein an Anij ilo arro itok bwe kōjro en ekkat ine. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan bok in Matu 12 jebta im 33 eoon. Ijo in kōjro ej itok bwe kōjro en itōn ekkat ine ie. Ñe eṃōj aṃ lo, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit, ej ba, bwe en wōr leen ko reṃṃan, wōjke eo ej aikuj ājmour. Amen ke? Rainin kōjro ej pojak in ekkat ine, kōjro ej pojak in leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij. Bwe en wāmourur ta eo kōjro ej leḷọk kiiō ñan Anij, kōjro ej aikuj in ta? Lōke Anij. Lōke Anij kōn aolepen būruōrro. Kōn men in leḷọk eo kōjro ej pojak in, kōn ine eo kōjro ej pojak in katōk ilo jibboñōn in rainin. Amen? Ej ba bwe en wōr leen ko reṃṃan. Ilo bar juon wāween, ilo arro itok bwe kōjro en leḷọk ñan Anij, kōjro ej aikuj in būruon pokake. Ebajjeet ñe kwōnaaj leḷọk ilo aṃ kōḷmānḷọk, innām ta eo kwōj kōṃṃane rainin, kwōnaaj double lose. Ebajjeet kōn ke kwōj leḷọk, ak kwōj jab ṃōṇōṇō ilo aṃ leḷọk. Amen ke? Ekwe ilo raelepen rainin ñe kwō pojak in leḷọk, kotak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj ajeji envelope kein. Ajri ro jipañ eok. Elōñ ilo side eo. Amen. Ekwe ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane men in leḷọk aṃ, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōjeraaṃṃan. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo ālikūnḷọk raelepen rainin, koṃṃool kōn seed in im kōmij tōmak kake Irooj kōn ro nukum im ro ṃōttam Irooj im rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj. Ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan pā kein im kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan jabdewōt Irooj Jemem ilañ jān dik ñan rūtto. Ilo am itok bwe kōmin ekkat ine Irooj Jemem ilañ, ij jar ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Jouj naaj leḷọk. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin epojak in leḷọk en ba amen? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan share tok jet eoon jān naan kein an Anij im kakememej kōjro jān naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruōd ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta Anij riiti 5 eoon laḷwaj ñan 10 ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. 5 eoon ej ba, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab kōjatdikdik kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej Irooj im jab kōṃṃan men ko renana. Eḷaññe kwōnaaj eọroñ naan kein, renaaj āinwōt juon uno eo ej kamo kinej ko kinjam im kadikḷọk aṃ metak. 9, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. 10, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, aolep ren ba obrak. Renaaj obrak im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Ej kōnono kōn jeraaṃṃan. Ña imaroñ in ba eñin ej wāween eo bwe jen jeraaṃṃan. Nōṃba 1, ej lōke Anij. Nōṃba 2, ej kautiej Anij. Im aolep iien jej kakeememej kōjwōj, ebajeet kii eo ñan jeraaṃṃan ej kautiej im lōke Anij. Lōke ilo finance eo aṃ, lōke ilo jeraaṃṃan eo aṃ, im kautiej e ilo aṃ leḷọk ñan e jān jeraaṃṃan ko Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Kwōmaroñ in kajjitōk ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Eñin men eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane. Ej pokake. Ilo bok in Malakai ej barāinwōt kwaḷọk bwe koṃwin bōktok juon ṃōttan joñoul ko ñan likin tempeḷ, ak ko ñan tempeḷ. Amen. Ebajeet, kōnke eñin ej kii eo ñan jeraaṃṃan. Ej ilo ad nōṃba 1, lōke Anij, nōṃba 2, ej kautiej Anij. Amen. Im rainin jenaaj itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Jeraaṃṃan eo Anij ej kōjeraaṃṃan kōj kake. Ilo kajjojo raan, ilo kajjojo wiik, Anij ej jañin jeṃḷọk an kōjeraaṃṃan. Nta kōjro ej kōṃṃane kiiō, ej leḷọk ijo an Anij ilo ad kautiej. Kōjro ar kautiej Anij ilo ad nōbar. Ak kiiō kōjro ej itok in kautiej Anij ilo ad leḷọk ijo an jān jeraaṃṃan ko ad. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ eō leto letak envelope ilo raelepen rainin. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online ej text to give im Pushpay. Nōṃba ṇe 808-201-1122. Hallelujah. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Praise God. Ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, kōṇaan kōttar. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Aolep ro ilo online, kwōkōṇaan leḷọk ilo online. Eñin wāween leḷọk. Ej kab dedeḷọk ad kalikkar ilo screen in. Ak ñe kwōmeḷọkḷọk, ekwe text eō wōt nōṃba ṇe 808-201-1122. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Ilo ad itok im leḷọk ijo an Anij. Hallelujah. Ekwe, ikōṇaan bwe kwōn claim e ta eo kwōj kōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok kake. Im ij wōnṃaanḷọk im jar. Jisōs, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo kajjojo wiik, kajjojo raan. Rainin kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ. Eñin kii ko ruo kwōj kwaḷọk ñan kōm im kwōj jiroñ kōm bwe kōmin lōk eok ilo jeraaṃṃan ko am im kōmin kautiej eok kōn jeraaṃṃan ko am. Kōjeraaṃṃan aolep armej rein rej pojak in leḷọk, rein rej tune in barāinwōt. Ilo etan Jisōs ij jar, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Kwaḷọk ñan ro ilo city eo. Kwaḷọk ñan er ilo maro. Kwaḷọk ñan er iaḷ in ṃool. Kwaḷọk ñan er kōn meram eo. er ilo maroñ. Kwaḷọk ñan ro ilo city eo aṃ. Kwaḷọk ñan er ilo maroñ. Kwaḷọk ñan er kein iaḷ in ṃaṃ. Kwaḷọk ñan er kōn maroñ eo aṃ. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Nōbar etaṃ Jesus. Nōbar etaṃ Jesus. Nōbar etaṃ Jesus. Hallelujah. Ṃōk kōtḷọk jidik iien, joḷọk jidik iien im leḷọk eok ñan Irooj iar pojak in roñjake naan eo an Anij. Ej kapool eō, ej tōllọk im bōk nebar ñan kwe ij nebar. Aiboojoj an Anij ej pād ije. Aiboojoj an Anij ej pād ije. Aet, kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin. Ej kapool eō, ḷọk im bōk nebar ñan kwe ij nebar. Aiboojoj an Anij ej pād. Bar juon. O, aiboojoj an Anij ej pād ije. O, ñe aiboojoj an Jema ej kapool eō, tōllọk im bōk nebar ñan kwe ij nebar eok. Aiboojoj an Anij ej pād ije. Immanuel. Immanuel. Atō etaṃ. Ej Immanuel. O Anij in Hallelujah. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Rom 10, kōjeañ naaj riit 8 eoon laḷwaj ñan 21. Rom 10, 8 ñan 21. Tōmak epād ijin. Ro ejjeḷọk aer Baibōḷ, kwōn reiṃaantak im lale screen in ṃaan. Ro raar bōktok Baibōḷ ko aer, 10 jebta, 8 ñan 21. Amen. Ewōr jete eṃōj an lo im ba amen? Hallelujah. 8 ñan 21, ñe eṃōj aṃ lo, jouj naaj kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Men eo ij ba, eñin naan eo an Anij epaak eok ilo lọñiṃ im ilo būruōṃ. Eñin naan in tōmak eo kōmij kwaḷọke. Eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje e jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Bwe jej tōmak ilo būruōd im Anij ej kowānōk kōj, jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. Bwe jeje ko rej ba, jabdewōt eo tōmak ilo e ejāmin ajeḷọk. Men in ej ñan armej otemjej. Ro otemjej rej kūr ñan etan Irooj renaaj bōk lọmọọr. Ak ekōjkan aer maroñ kūr ñan e eḷaññe rej jañin tōmak? Im ekōjkan aer maroñ tōmak eḷaññe rej jañin roñ naan eo? Im ekōjkan aer maroñ roñjake eḷaññe enaaj ḷak ej kwaḷọk ñan naan eo? Im ekōjkan an maroñ kwaḷọk naan eo eḷaññe ejjeḷọk eṇ ej jilkinḷọk er? Āinwōt an jeje ko ba, enañin aiboojoj patokin ro rej bōktok naan ko reṃṃan, ak ejjab aolepeer raar bōk naan ko reṃṃan. Aiseia make ear ba, Irooj, wōn eo ear tōmak naan eo koṃ ar kwaḷọk? Innām tōmak ej kwaḷọk ñe jej roñ naan in Anij, im roñ naan in Anij ej waḷọk ilo kwaḷọk kōn Kraist. Ak ij kajjitōk, eṃool ke aer jab roñ naan eo? Ejjab ṃool. Bwe jaar ainikieer ear ilọk ñan aolepen laḷ, naan ko aer raar tōpar jabōn laḷ otemjej. Ij bar kajjitōk, ta ro ri Israel raar jab jeḷā ke? Moses eo ṃoktata iaan armej otemjej ear uwaak im ba, inaaj kōṃṃan bwe ro doon ren bane jet armej ro ejjeḷọk aer aelōñ. Inaaj kallu ro do kōn juon wōt aelōñ eo armej ro ie rejaje ḷọkjeṇ. Im eḷapḷọk an Aiseia peran ke ej ba, ro raar jab pukot eō raar lo eō. Iar waḷọk ñan ro raar jab kajjitōk kōn eō. Ak kōn ri Israel ej ba, iar eḷḷọke peiṃ ñan raan eo ñan ro ri kipiliia im ri juṃae. Kajjeḷtok peiṃ. Jisōs, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōm pojak in roñjake naan eo eṃṃan, news eo eṃṃan. News eo ear itok ñan aelōñ ko am 1000 iiō remootḷọk. Kiiō kōmij itok kōmin roñjake. Im ṃokta jān am roñjake, kōmin kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm im lewōj utiej im aiboojoj. Kōnono ñan e im kōnono ñan armej rein. Katakin eō im katakin er. Eḷaptata Irooj, ña ij jar bwe kwōn kōmaroñ eō kōnono naan ko aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok ilo būruōm. Aolep naan ko renaaj diwōjḷọk im wōtlọk rej itok jān kwe Anij. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Thank you, music. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan music, worship team. Im aolep ro rej serve ilo rainin. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep rein rej bōk kuṇaer. Kwōj kōṃṃane ñan Irooj, kwōj jab kōṃṃane ñan armej. Amen. Jouj jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein rej bōk kuṇaer im kōṃṃan bwe jerbal kein ren wōnṃaanḷọk wōt. Praise God. Happy Gospel Day ñan aolep. Ña ij itok jān Jaito bwe Jaito āinwōt eṃōjṇọ. Happy Gospel Day ñan aolep. Epen wōt būruon Jaito in. Ñan ñe rej respond. Happy Gospel Day ñan aolep. Amen. Eñin ej gospel eo. Gospel eo ejjeḷọk dike. Ejjeḷọk kurbalōklōk ilo an kar itok ñan aelōñ ko ad. Eñin unin ad itok bwe jen celebrate gospel. Ebajeet kōn naan eo an Anij, aolep ren ba naan eo an Anij. Naan eo an Anij ear itok im ukōt eok, im ukōt eō. Rainin kōjro ej jerbal ñan King im kiiñ, Irooj im irooj. Kwōmaroñ in kajjitōk eṃōj ta eo kwōj kōṇaan rikaki, eñin kōṇaan eo aō. Bwe in itok in peran, ebajeet kōnke naan eo ear ukōt eō, im ejjab armej men eo ear ukōt eō. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Title eo aō ilo raelepen rainin ej ba ṃool eo kōn gospel ej bōktok lọmọọr. Aolep remaroñ ke riit ippān doon. Mejje, ṃool eo kōn gospel ej bōktok lọmọọr. Elōñ iiō ko remootḷọk, ear itok juon ennaan im karoñ bwijin bwijin armej. Im joñan an ḷap ennaan in, armej raar jino aer kōṃṃan oktak ilo mour ko aer. Ewōr jet ej keememej 2000 eo. Aolep ṃōn jar ear obrak. Joñan e sold out ṃōn jar. Armej raar pukot kilen bwe ren ilọk im pād ilo jikin jar. Baaṃle raar jino aer kajiṃwe mour in pālele ko aer. Ro raar pālele waan raar jino aer kajiṃwe mour in pālele ko aer. Ear juon naan eo eḷap im ear jab buñut wōt aolepen ijekein ak ear buñut aolepen laḷ in. Amen. Ear juon naan in karoñ eo me imaroñ in ba ear jab ṃool. Amen. Rumors ioon rumors. Naan ioon naan kwaar roñ. Ak ear jab ṃool ta eo jaar roñ. Joñan armej raar jino aer wia, kobrak lowaan kapijuknen ko aer kōn ṃōñā. Ña in juon, ña iar itok im booid dān im kōpooj kapijuknen in kōmij pād ie. Joñan ebo ruo, imaroñ in ba ruo barrel kōm ar bōktok im teñi im kabooḷe bwe kōmij kōpooj ñan ta eo kōm ar roñjake. Amen. Armej raar mijak. Armej raar jino aer lōḷñọñ kōn ta eo raar roñ. Ebajeet eñin men eo raar kwaḷọk ñan kōjwōj bwe ilo iien in ejejjet 2000, aolep men enaaj shut down. Eo baj kalimjek ṃōk, ijekein kōjro ej pād ie reṃōḷo. Ak ej pojak in shut down aolep kain. Ear sold out ṃōn wia, maat ṃōñā kōn juon naan eo me imaroñ in ba ear jab ṃool. Rainin elōñ ro rej ḷoor ta ko rej ḷōmṇak bwe eṃool. Elōñ kabuñ ko rej ba uwaak ko epād ippāer. Bōtaab ñe ejako Jisōs, innām ewōr wōt kalliṃur ak ejjeḷọk kobbaer. Āinwōt kōdọ ko rejjab kōtḷọk wōt, ejjeḷọk ṃool in lọmọọr. Kaejmour, kajoor, im rōḷọk, rōḷọk ñe Jisōs ej kōrōḷọk er. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj rainin. Nōṃba 1, eṃōj ke aṃ ioon men ko rejjab ṃool? Rainin jej roñ bwijin naan rejjab ṃool. Amen. Bwijin naan ko jej roñ rainin im rejjab ṃool. Naan in Anij eṃool. Jisōs ej kakūrṃool iọkwe eo an ñan kōj ilo an kar mej im kōḷḷāik wōṇāān jerọwiwi ko ad. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ear ta? Kōḷḷāik wōṇāān jerọwiwi ko ad im ettoto ioon debwāāl. Kwōj ke juon ri jeraaṃṃan rainin? Ña imaroñ in ba kwōj juon ri jeraaṃṃan. Ebajeet kōn mej eo an Jisōs, rainin jej pād ijin im mour im lo men in jeraaṃṃan kein. Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Ear jerkakpeje jān mej. Ālikin jilu raan ear jerkakpeje. Im kiiō ej Irooj ilo kōj ñe jenaaj kāālōte. Aolep ren ba ippān doon, kāālōt. Kajjitōk eo aō ñan kōjro rainin, ta kāālōt eo aṃ ilo gospel in? Ejiṃwe ke kwōj itok bwe kwōn roñjake wōt im jab bōk ta eo kwōj roñjake? Ta kāālōt eo aṃ rainin āinwōt juon raan in gospel? Rom 1 im 16 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ij jab jook kōn gospel eo bwe ej kajoor. Aolep ren ba kajoor. Ej kajoor an Anij ñan lọmọọren ro otemjej rej tōmak, ṃokta ñan ri-Ju ro im barāinwōt ñan ri-aelōñ ko. Amen. Ij jab jook kōn gospel eo bwe ej kajoor. Eñin unin ad itoitak ñan community, ñan community im kwaḷọk kōn naan eo. Ebajeet? Kōnke armej ren jeḷā kōn Jisōs. Im jab jeḷā wōt kōn Jisōs, ak ren lo kajoor an Anij ilo mour ko aer. Amen. Naan in Anij eṃool im ewōr kajoor. Ta gospel eo? Ej news eo eṃṃan. Wow. Raan eo inne, ña iar alwōje live in an armej in Ṃajeḷ, Irooj, ear celebrate gospel. Jemaroñ celebrate gospel. Ak kajjitōk eo aō, kwōj ke kāālōte bwe en gospel ilo būruōṃ? Ña ij ba ñan kōrā in rikaki in, ta aorōk eo an nuknuk mouj? Etke in baj mouj wōt ñe būruō ekilmeejjo? Ta aorōk eo an mouj? Im ej jino an kōmeḷeḷe kiiō. O eñin wāween ad kaurōk im imminene eo ad in. Come on. Kōṃṃan bwe kwōn mouj im en mouj ijo. Eñin ej gospel. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jet raṇ rej ba, eṃōj kein ta mouj ke iar itōn kanōktok. Kein ta nuknuk kein iar kanōktok im kaḷar mouj. Kōnke en match e būruōṃ. Emouj būruōṃ. Kōnke gospel eo ej pād ilo būruōṃ. Ñe ñar ña ko in kar kālōñḷọk im double kick. One, two, three. Three kick. Hallelujah. Ta gospel eo? Ej news eo eṃṃan. Ej bōktok jeorḷọk bōd im maroñ bwe jen jemdoon ippān juon Anij eo ekwōjarjar. Woo! Ta gospel eo? Ej news eo eṃṃan. Ñan ta? Ñan jeḷā wōn in Anij. Amen. Ijeḷā aolep al ko jaar kōpooji, aolepen al kein jān Jantej 1 ñan Jantej eṇ āliktata, ej naan in gospel eo. Ejjeḷọk naan in Christmas. Ebajjeet? Kōnke ej jet ñan rainin. Amen. Nōṃba 2. Kwōjeḷā ke ta eo kwōj aikuj in jeorḷọk bōd ie? Jān jerọwiwi, kipilia, utiej bōro, nana, im rupe kien ko an Anij. Amen. Ña ikōṇaan bwe kōjro en bōjrak ijin im reilikḷọk im kalimjek wāween an kar gospel eo itok. Ear jab itok im tōpar armej ro me rettā. Ear itok im tōpar irooj ro. Ebajjeet? En itok naan in aelōñ, naan in Anij ñan aelōñ ko ad. Amen. Kwōmaroñ in kajjitōk, ej ke jān Anij? Aet, ej jān Anij. Amen. Rom 3:10 ñan 12. Āinwōt an jeje ko ba, ejjeḷọk ruwānōk, ejjeḷọk juon emeḷeḷe, im ejjeḷọk juon ej pukot Anij. Armej otemjej raar oktakḷọk jān Anij, aolepeer rebōd. Ejjeḷọk eṇ ej kōṃṃan eṃṃan, aet ejjeḷọk juon. Amen. Jet armej rej ḷōmṇak rejjab aikuj jeorḷọk bōd kōn jerọwiwi ko aer. Rej kowānōk er make. Rej ḷōmṇak bwe jorrāān ko rej iooni ej itok jān laḷ in make. Jikin katakin ko, baaṃle ko, ak jeṃdoon ko aer ippān armej. Jorrāān in, jerọwiwi, ej lukkuun kalikkar ilo an kajjioñ kọkkure kōj jej aikuj ri lọmọọr. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwōj aikuji ri lọmọọr eo. Amen. Eñin unin gospel. Imaroñ in door ruo naan ko ijin iuṃwin wōt gospel eo. Nōṃba 1, lọmọọr. Nōṃba 2, ukeḷọk. Ear itok ippān gospel eo. Ebajeet? Kōnke en wōr oktak ilo mour ko ad. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn kōṃṃan ko rebōd. 1 Jon 1 im 8 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, eḷaññe jej ba ejjeḷọk ad jerọwiwi, jej make ṃōṇe kōj. Amen. Ejjeḷọk ṃool ilo kōj. Rom 3:23. Armej otemjej raar jerọwiwi im rej pād ettoḷọk jān Anij eo ej ri lọmọọr. Amen. Nōṃba 4, eṃōj ke aṃ rupe kien ko an Anij? Anij ej yokwe, kwōjarjar, jiṃwe, tiljek. Ñe Anij ear jab ṇa oṇāān nana, innām e eban kar jiṃwe im yokwe kōj. Ewōr oṇāān jerọwiwi bwe en kōjparok ro ejjeḷọk ruōer im bwe jen ettoḷọk jān nana. Amen. Ṃool eo kōn gospel ej bōktok lọmọọr. Nōṃba 5, en kar ewi wāween laḷ in ñe ear ejjeḷọk oṇāān jerọwiwi? Baibōḷ ej letok ñan kōj kōjatdikdik ilo ad jelṃae jerọwiwi. Kolosse 1 jebta im 13 eoon. Kōnke e ear lọmọọren kōj jān kajoor an marok im ear bōktok kōj ñan aelōñ eo an Nejin eo ej yokwe, eo ej bōk jikid im jeorḷọk bōd ko ad jān jerọwiwi. Eḷaññe ña make ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ñe ear jab Jisōs, innām iban kar jutak ijin. Ñe ear jab mej eo an Jisōs im bōk aolep jerọwiwi ko ad, innām jeban kar pād ijin. Kōn e ear lọmọọren kōj jān kajoor an marok. Amen. Rainin ejako arro kōṃṃani men ko me an ri marok. Ebajeet? Kōnke kōjro obrak kōn gospel eo. Kōjro obrak kōn news eo eṃṃan. Kōjro obrak kōn naan eo an Anij. Amen. Im ta eo ear bōk jikin? Jeorḷọk bōd ear bōk jikin. Ear bōk jikin jeorḷọk bōd. Jisōs ear lọmọọren kōj jān jerọwiwi. Ej bōktok ñan kōj aelōñ eo an, ear wiaik kōj jān kōṃakoko, Jisōs ear jeorḷọk ad bōd. Amen. Kajjitōk eo in, ewi wāween ad ukōtḷọk ñan e kōn lọmọọr in? Ewōr emān men ko iar bōktok bwe kōjro en lali. Nōṃba 1, tōmak bwe Jisōs ej Anij im ri lọmọọr. Tōmak bwe Jisōs ej Anij im ri lọmọọr. Nōṃba 2, ukeḷọk jān jerọwiwi, oktak jān nana. Amen. Ukeḷọk jān jerọwiwi im oktak jān nana. Ña imaroñ ke in kūr eok ilo raelepen rainin? Ta eo ej kōttoḷọk kōjro jān Anij? Ej jerọwiwi. Ta eo im Anij ejjab attention ippārro? Ej jerọwiwi. Im ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen ukeḷọk, aolep ren ba ukeḷọk. Ukeḷọk jān jerọwiwi oktak jān nana. Men eo kein kajilu, kōṃṃan bwe en ad kiiñ. Amen. Likūt e bwe ej kiiñ im irooj im irooj. Ejjeḷọk bar kiiñ āinwōt e. Kiiñ ro an laḷ in rettā jān kiiñ eo ad. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jar im nōbar e, pokake, im jerbal ñan e. Kajjitōk eo in, ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Jar, nōbar e, pokake, im jerbal ñan e. Nōṃba 4, kwaḷọk ñan laḷ in kōn e. Amen. Kwaḷọk ñan laḷ in. Aolep ri Kristian ro eṃōj aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist. Eñin jerbal eo arro ej kwaḷọk ñan armej otemjej kōn Jisōs. Ebajeet, Jisōs ej iaḷ eo, ṃool eo, im mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jemān ñe ejjab Jisōs. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Eñin men ko ña ikōṇaan bwe kōjro en register ilo mour ko ad. Nōṃba 1, tōmak bwe Jisōs ej Anij. Nōṃba 2, ukeḷọk. Nōṃba 3, kōṃṃan bwe en ad kiiñ. Im nōṃba 4, kwaḷọk ñan laḷ in. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jen kwaḷọk ñan laḷ in kōn news eo eṃṃan. Kajjitōk eo in, epād ke good news in ilo būruod? Jon 1:1. Laḷ wōj ej ba naan eo ear pād jān jinoin kōṃanṃan laḷ. E kab Anij rej ta? Rej juon wōt. Kaṃṃoolol Anij kōn gospel in. Jouj ej itok bwe jouj en celebrate gospel. Ewi gospel eo? En news eo eṃṃan. Naan eo an Anij. Amen. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane, rikaki? Kōṃṃan bwe gospel in en real ilo mour eo aṃ. Amen. Kōṃṃan bwe gospel in en real ilo mour eo aṃ. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein? Kwō jañin jeḷā Jisōs, eñin ej true gospel, ej receive Jisōs. Naan in eñin jababḷar ippān aolep. Receive Jisōs. Amen. Jej aikuj in receive Jisōs ilo mour ko ad. Ebajeet, ilo bok in jaar riiti, ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk ta? Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Eba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Kwōkōṇaan ke bwe kwōn pād im celebrate, real celebrate gospel? Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Ej key eo ñan gospel in. Ña iar kwaḷọk wiik ko remootḷọk kōn ejja bar katak in. Ewi wāween bwe jen maroñ in lo Jisōs ej itok ñan e. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Jej aikuj in itok ñan Jisōs im celebrate gospel. Hallelujah. Ta gospel eo ñan kōjro rainin? Ej Jisōs. Naan eo an Anij. Naan eo im Anij rej juon wōt. Hallelujah. Ta ko rekāāl ej bōk jikier ilo mour ko ad? Ej ilo ad itok ñan Jisōs. Aolep men renaaj oktak im kāāl. Āinwōt an Baibōḷ ba, oktak, ukeḷọk meḷeḷein oktak jān nana. Ejjab jidik wōt curve ak turn, ak 100% turn. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ṃool eo kōn gospel ej bōktok lọmọọr. Jaar roñjake ilo rainin. Bwe kwōnaaj jeḷā ṃool eo, lọmọọr enaaj bōk jikin. Ewi ṃool eo? Ej Jisōs. Ewi ṃool eo? Naan eo an Anij. Good news, gospel. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn naan in. Ejjab jide bwe kōmin roñjake ṃool eo kōn gospel ej bōktok lọmọọr. Rainin kōm ar roñjake. Eñin ej iaḷ eo bwe kōmin jeḷā ṃool eo ej ilo am itok ñan eok Jisōs. Kwōj iaḷ eo, ṃool eo im mour eo. Im ña ij jar bwe jabdewōt ear itok ilo rainin me jañin jeḷā kōn ṃool in, rainin Irooj kwōnaaj kōnono ilo būrueir. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Bar juon ippān doon, ij eñjake. Eñjake ilo aō. Ij eñjake ilo aō. Ejuñūr eō. Iien eo. Bar juon ippān doon, ij eñjake. Eñjake ilo aō. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn gospel in. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Iien otemjej. Ij eñjake. Come on, jen lōñ an ṃaan. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie im leḷọk ñan Jisōs. Ilo aō. Ej kobrak eō iien eo. Ij eñjake. Eñjake ilo aō. Ilo aō. Ej kobrak eō. O, ij eñjake. Ij eñjake. Ejuñūr eō. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ikōṇaan kwaḷọk kajjitōk in ñan jabdewōt. Bōlen kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōj pād ilowaan ṃwiin, kwōj pād ilo online. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etlijek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon ej ba lọmọọr ej bōk jikin. Kwe in kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kōṇaan bwe gospel in en real ñan eok ilo rainin. Kwaar kobatok ilo rainin. Ak iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak eñin men eo kōjro naaj kōṃṃane. Kwōj kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Im ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Kwaar kobatok ilo rainin. Ejjab juon men in kajjookok. Ejjab juon men in jook ñan aṃ itok ñan Jisōs. Ej juon men eo enaaj kōpooj eok ñan jeṃḷọkin iien. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak. Wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Ilo an wōnṃaanḷọk. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Come on, Christian ro, jar ijo kwōj pād ie. Shalabababa. Itok ñan Jisōs. Kwe in kwaar kobatok. Come on, wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok. Hallelujah. Enough is enough. Ilju ejjeḷọk iien. Rainin elōñ iien ñan kwe. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Come on, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran. Hallelujah. Have your way in me. Lord, I give. Oh, Jesus, koṃṃool. Uñūr armej rein aṃ. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Ewōr ke youth, ewōr ke young adult, ewōr ke eṃṃaan, kōrā? Lọmọọr ej ñan kwe. Itok. Jab kōttar an too late. Jab kōttar. Come on, itok. Jesus, koṃṃool. Āliktata, ewōr ke juon? Ewōr ke juon ekōṇaan itok ñan Jisōs? Ña ij jab booj eok. Ak ña ij kwaḷọk ñan eok. Ebajjeet? Kōnke kōjro jab jeḷā ta enaaj waḷọk ālikin iien in. Ña ikōṇaan kōpooj eok. Ña ikōṇaan kōpooj eok. O kwe in, itok ñan Jisōs. Hallelujah. Ikōṇaan eñin ñan eok. Ewōr ke juon? Kwōj pād ilo online. Kwaḷọk ilo comment eo aṃ bwe ña in juon rikaki. Jej pojak bwe jen jar ippaṃ. O kwe in. Come on, itok. Jesus, come on. Ikōṇaan eñin ñan eok. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Itok, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. aiboojoj ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ij kile bwe iar jerọwiwi im ejjeḷọk aō kajoor ñan lọmọọren eō make. Jouj im joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Ṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Rein rej tune in barāinwōt. O Jisōs, koṃṃool kōn kalliṃur kein aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Eñin men eo Irooj ej doon ilo būruō. Ñe elōñ ri-pālele ilowaan ṃwiin, ikōṇaan bwe kwōn jibwe pein partner eo aṃ. Irooj ej doon ilo būruō bwe in jar kōn kajjojo couple. Ña ijaje ta eo kwōj go through. Ña ijaje ta eo kwōj face. Ak ña ikōṇaan bwe kwōn errā ippa. Hallelujah. Ñe ejako partner eo aṃ, etal ippān. Jisōs. Jibwe pein partner eo aṃ. Irooj, koṃṃool kōn kajjojo couple rein. Kwaar kāālōt im kwaar karōke. Im ejjab eñin plan eo aṃ bwe mour in pālele en split. Im ña ij jar, devil, bōk peiṃ jān couple rein. Ilo etan Jisōs. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ña ij jar bwe Irooj, aolep mour in pālele ren pād iuṃwin tōl eo aṃ. Cancel e jepel jān mour in pālele. Ña ij jar bwe kwōn doore bujen in kwaar likūt ioon kajjojo couple rein. Ilo etan Jisōs. O, ña ij jar bwe Irooj Jisōs kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Pād ippān husband and wife ilo rainin, Irooj Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Cancel e aolep plan ko an devil ej itok ioon mour in pālele. Now in Jesus' name, loose, ejjeḷọk jikūṃ. Kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Surrounding marriage an kajjojo couple. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kōmij lewōj aolep men bwe ren pād iuṃwin peiṃ, Anij. Kwōjeḷā ta ko rej bōk jikier. Kwōj kwi kōn armej ro aṃ. Im ña ij jar ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Kwō maroñ jijet ippān doon. Jej itok bwe jen bōk juon offering ilo rainin. Im offering in ej ñan, koṃ naaj reiṃaantak im lo LED wall in. Ej ñan ad maroñ in kōḷḷāiki im clear e bwe jen own e. Ewōr juon men kiiō rikaki in jemed ej pojak in kōṃṃane. Kajjojo jikin ko enaaj travel ie, juon katten ilo juon allōñ, enaaj kwaḷọk ñan aolep extension ko an King Marshallese. Im jekōṇaan bwe en equip ḷọk jerbal kein ad, im en equip ḷọk aolep ta kein me jej kōṃṃane. Im kwaikuj juon aṃ envelope, ña ikōṇaan bwe kwōn support e. Aolep ro ilo Springdale im Fayetteville, ña ikōṇaan bwe kwōn bōk kuṇaaṃ im support e ta in kōjeañ ej kajjioñ kōṃṃan bwe en dedeḷọk. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kajjitōk ippān usher rein bwe ren leto letak envelope. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuj juon aṃ envelope. Kwōj jeje check, check in ba King Springdale, LED wall. Kwōj leḷọk ilo online, text to give. Ak Pushpay, 808-201-1122. Hallelujah. Elōñ ke jilik jab jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Kalikkar ñan usher rein. O, enañin aiboojoj. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwaikuj juon aṃ envelope. Eṃṃan. Kwaḷọk nuj in. Kwaḷọk nuj in. Aenōṃṃan nuj in ṃōṇōṇō. Bwe Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Bar juon ippān doon, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Aet ej Irooj. Ejjeḷọk bar Irooj ijellọkin. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Bar juon ippān doon, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie im kalikkar ke ej Irooj. Bar juon ippān doon, Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Come on. Jetōb ej Irooj. Jen lukkuun ṃaan. Jetōb ej Irooj. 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 Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool kōn gospel in. Ej kalikkar ñan kōm ke kwōj Anij, kwōj Irooj. Ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. O, Anij ej Irooj. Erreo ippān doon, jen lukkuun ṃaan. O, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Kwaar jab jide bwe kōmin pād ijin. Ak kwaar karōk im plan e bwe kōmin itok im roñjake news eo eṃṃan. News eo eṃṃan ej kōn kwe. News eo eṃṃan ej kōn naan eo aṃ Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij jar im ij lewōj kajjojo family, rein raar kobatok im rein raar tune in. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake im jeraaṃṃan kake. Ṃool eo kōn gospel ej bōktok lọmọọr. Im rainin ña ij jar ilo etan Jisōs, seal e naan in ilo būruōm. Ro rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj, juon iaan raan kein kwōnaaj bōktok e im kōṃṃan oktak. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj kajjojo family kein im rej willing ñan leḷọk im support e ta in kōmij kōṇaan bwe en dedeḷọk. Kajjojo extension kein, armej rein raar tune in, kōjeraaṃṃan er. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Im kōjeraaṃṃan rein raar barāinwōt tune in. Ilo etan Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok. Door wōt naan kein aṃ ilo būruōm. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan im happy Gospel Day. Jab meḷọkḷọk ṃōjin wōt iien in, elōñ ṃōñā ko eklejia in ear kōpooji, ña ikōṇaan bwe kwōn jab rọọl.